Salut tout le monde, c'est parti, présentation d'une coupe en pré-débit sur du délignage à la HK85 Festool. Il s'agit de noyer en 54 mm d'épaisseur, donc j'ai au préalable réglé ma hauteur de coupe pour la passer de 85 mm au maximum à 55-56 mm. Une fois que j'ai obtenu un côté rectiligne, je peux mettre en place le guide parallèle pour obtenir la largeur de coupe désirée. J'y vais doucement et comme je préfère maintenir avec les deux mains pour bien plaquer le guide, je fixe mon morceau de noyer au serre-joint que je déplace ici pour que mon morceau soit bien fixé sur la table. Voilà, coupe parfaite, aidée de la table de sciage STM 1800 Festool.